I made a garland for her head and bracelet too, and for Grand John she took me. She looked at me as she did love and made sweet moan. I made a garland, I made a hairband for her head, and I make a bracelet by the flowers. I made a waist chain for her waist. And she was looking like that she was loving me too much. She was accepting and saying like that she was loving me. As मैंने उसके सर के लिए गार्लैंड बनाए, मैंने उसके सर के लिए बहुत सुंदर गार्लैंड से हेयर बैंड बनाया, मैंने उसके हाथ के लिए ब्रेसलेट बनाया, मैंने उसके कमर के लिए कमरबंद बनाया, और वो मुझे ऐसे देख रही थी जैसे मुझे बहुत प्यार करती हो. आई set her on my pacing street and nothing else saw all day long, for sidelong would she went and sing a fairy song. I set her on my pacing street. See, I took her up and given the ride of my horse. She was sitting on the back of my horse, and the full day I was looking to her, and I was seeing to her, and she was bending down and singing a very fairy song, very nice fairy song. वो मेरे घोड़े की पीठ पर बैठी हुई थी, और वो मैं उस पूरा दिन उसी को देखता रहा, और वो दोनों तरफ झुक झुक करके गाना गा रही थी. वो एक फेरी गाना, एक परियों का गाना गा रही थी. She found me roots to relish sweet and honey boiled and the manna dew, and sure in the language strange she said through thy love. She found me. She has brought for me a very sweet and tasty, nutritious roots, and she has brought me a wild honey like wine. And after drinking that wine or honey, I was feeling that I am in heaven. And sure, in her fairy language, she was saying me truly, she is loving me too much. वो उसने मेरे लिए रूट्स लाई जो बहुत ही स्वादिष्ट थी. उसने मेरे लिए जंगली हनी लाई जो मुझे एक जिसने मुझे स्वर्ग की अनुभूति कराई. और एंड श्योर, और अपनी लैंग्वेज में श्योरली, निश्चित ही वो अपनी लैंग्वेज में मुझे बोल रही थी कि मुझे बहुत प्यार करती है. सो टुक मी टू हर एल्फिन ग्रॉट. She has taken me in one cave, and there she wept and shied full shore, and there she was crying very loudly, and there I shut her wild eyes. Then I had shut her wild eyes, and so that she can be quiet, and then I kisses on her eyes. वो मुझे अपनी गुफा में ले गई, और वहाँ वो बहुत तेज़ तेज़ से रो रही थी और आहें भर रही थी. मैंने उसकी आँखों को बंद किया, मैंने उसकी विचित्र और या जंगली आँखों को बंद किया, और उसकी आँखों पे 4 किस किए ताकि वो चुप हो सके. एंड देयर शी लल्ड मी asleep. Then she has sung a song so that I can sleep, and there I dreamt. Oh, woe betide! There I have seen a very dangerous and very scary dream, and the last dream I ever dreamed on the cold hillside. It was my last dream. From that day I didn't sleep, and it was my last dream on this. It was my last dream ऑन दिस कोल्ड हिल साइड. मैंने उस दिन, उसने मुझे गाना गा के सुलाया, और मैंने उस दिन बहुत भयानक सपना देखा. मैंने देखा कि वो मेरा आखिरी सपना था. उसके बाद मैं कभी न सोया इस बर्फीली पहाड़ी पर. आई सा पेल किंग्स एंड द प्रिंसेस टू. व्हाट आई हैव सीन इन द ड्रीम, आई हैव सीन वन पेल किंग्स एंड द प्रिंसेस एंड पेल वॉरियर्स, एंड दे वर इन द कैप्चर ऑफ द डेथ, and they were crying, the lady without mercy had thee in the thrall she has brought in her prison. Aisha, their star, lived in the gloom, with the horrified warning gaped wide, and I woke and found me here on the cold hillside, and this is why I sojourn here alone and palely loitering, though the sage has withered from the lake, and no word sing. I saw their starved lips. I saw their lips were fully dried in that gloomy night, and they were horrified, and they were scaring, and they were giving me warning. I woke up. When I woke up, I have found myself on this
कोल्ड हिल साइड, जब मैंने देखा उनके ऊँट सूखे हुए थे उस अंधेरे में, और वो मुझे डर डर के वार्निंग दे रहे थे, चेतावनी दे रहे थे। मैं जब उस भयावह सपने से जगा तो मैंने अपने आप को इस कोल्ड, इस बर्फीली पहाड़ी पर पाया। एंड दिस इज़ वाई आई सोजन हियर, यही वो कारण है जो मैं यहाँ टहल रहा हूँ, अलोन एंड पेली लॉटरिंग, मैं अकेला और पीला पड़ा हुआ यहाँ टहल रहा हूँ। दो द सेज हैज़ had withered the lake and no bird sing, इसीलिए यही कारण है, जिस कारण कि ये पेड़ लेक के पास होने के बाद भी, झील के पास होने के बाद भी सूख गए हैं, और कोई भी बर्ड गाना नहीं गा रही है, कोई भी चिड़िया गाना नहीं गा रही है।